ikaze ku isomo ryacu rya 13. Ni isomo riheruka twize inshinga kuzitondagura, ariko twibanda ku nshinga ebyiri z'ibanze arizo sein na haben. Uyu munsi rero tugiye kwiga inshinga icyo ari cyo, hanyuma turebere hamwe n'izindi nshinga muri rusange. Lektion 13. Lektion 13. Lektion 13. Was ist ein Verb? Was ist ein Verb? Inshinga ni iki? Was ist ein Verb? Inshinga ni iki? Ni ukuvuga ibi nibyo tugiye kurebera hamwe muri rino somo. Turarebera hamwe inshinga icyo ari cyo, turebere hamwe imiterere y'inshinga, turebere hamwe n'amoko abiri y'inshinga ariyo twita regular verb na irregular verb. Zose turaza kuzirebera hamwe muri iri somo. Yego, inshinga ni iki? What is a verb? Reka twifashishe rino rugero. Ich spiele Fußball. Ich spiele Fußball. Nkina umupira w'amaguru. Ich spiele Fußball. Nkina umupira w'amaguru. Ni ukuvuga ngo verb cyangwa inshinga ni ijambo risobanura igikorwa. Ijambo risobanura igikorwa nicyo twita inshinga. Hanyuma imiterere y'interuro igenwa n'inshinga. Sentence structure depends on the verb. Sentence structure depends on the verb. Imiterere y'interuro igenwa n'inshinga. Turabireba. Verb structure. Verb structure. Verb structure. Imiterere y'inshinga. Reka turebere hamwe icyo twita infinitive. Infinitive ni imbundo. Infinitive ni Kidage. Infinitive imbundo mu Kinyarwanda. Urugero: lernen. Lernen. Muri kubona nabishyize mu mabara atandukanye kugira ngo tubashe kubisobanukirwa neza. Aka kajambo muri kubona mu ibara ry'umuhondo ka lern nicyo twita verb stem. Verb stem cyangwa umuzi cyangwa ipfundo ry'inshinga. Hanyuma kano kajambo kandi muri kubona ka en nicyo twita endung. Endung umusozo w'inshinga. Endung ni ukuvuga ngo inshinga zose ziri mu mbundo, mu yandi magambo zidatondaguye, zigira umusozo wa en cyangwa n. Kuvuga ngo mu Kidage inshinga zose zidatondaguye cyangwa ziri mu mbundo zigira umusozo wa e na na cyangwa wa na yonyine. Anga ni izindi ngero twihaye: kommen kuza, heißen kwitwa, machen gukora, hören kumva, wohnen gutura, sprechen kuvuga. Murabona ko izi nshinga zose imisozo yazo ni e na na. Muri kubibona. Icyitonderwa: kugira ngo wibuke neza inshinga ukwiye kuyifata muri infinitive. Kugira ngo iyo nshinga uyibuke neza ukwiye kuyifata mu mbundo yayo, ariko kuyandika mu nteruro ugomba kwitondagura. Uyitondagura ukurikije iki? Ruhamwa, ukurikije subject. Anga ndumva turi kujyana neza. Dukomeze. Verb conjugation. Verb conjugation ni itondagurwa ry'iki? Ry'inshinga. Duhere kuri zino ngero: Ich komme aus Rwanda. Ich komme aus Rwanda. Nturuka mu Rwanda. Ich komme aus Rwanda. Nturuka mu Rwanda. Kommt ihr aus Burundi? Kommt ihr aus Burundi? Muturuka mu Burundi. Murabona ko itondagurwa ry'inshinga rigendera kuri ruhamwa y'interuro. Muri zino ngero:
muri kubona ko ich komme ni ukuvuga ngo ruhamwe ni ich, hanyuma twatondaguye ya komeni itiba kome, muri kwibona yasiba kome. Na hano ku nteruro ya kabiri inshinga muri infinitive ni komen, ariko bitewe na subject dufite cyangwa ruhamwe yacu ya iya, twase dutondagura ya nshinga yacu iba komti. Komti iya aus Burundi, muturuka mu Burundi. Kintu ugomba kumenya nimba ruhamwa ari umuntu wa mbere cyangwa ari umuntu wa kabiri cyangwa ari umuntu wa gatatu. Ibyo byose umaze kubimenya bigufasha kumenya uko utondagura inshinga, kandi ukanamenya uwo muntu ari muri singular, ari mu bumwe cyangwa ari mu bwinshi, ari muri plural. Muri kubyumva neza? Twakomeza. Ni kuvuga ngo tuze ku cyo twita regelmäßige Verben. Regelmäßige Verben. Regelmäßige Verben cyangwa regular verbs. Zinitwa kandi icyo twita schwache Verben. Schwache Verben ni ukuvuga ngo ni inshinga zifite imizi idahinduka. Ni ukuvuga ngo verb stem doesn't change. Ni inshinga zifite imizi idahinduka. Izo nshinga nizo twita regelmäßige Verben. Muri kubyumva neza? Cyangwa se inshinga zidakomeye, weak verbs mu Cyongereza, mu Kidage ni schwache Verben. Inshinga zidakomeye ko bazita, ni ukuvuga ngo ni inshinga zifite imizi idahinduka. Tukaza ku cyitwa unregelmäßige Verben. Unregelmäßige Verben cyo twita mu Cyongereza irregular verbs. Zizwi cyane n'ubundi bazita stark Verben cyangwa strong verbs. Ni inshinga zikomeye, yego. Ni ukuvuga ngo izi nshinga imizi yazo irahindagurika. Imizi y'izi nshinga unregelmäßige Verben. Unregelmäßige Verben, imizi yazo irahindagurika y'izo nshinga. Dukomeze. Ni ukuvuga ngo duhere hano kuri regelmäßige Verben. Regelmäßige Verben twabonye ko ni inshinga zifite imizi idahindagurika, yego, kandi zishobora no kwitwa schwache Verben. Yose ni amazina yazo, ntacyo bitwaye byo. Cy'ingenzi ni ugufata iri jambo yuko verb stem doesn't change, cyangwa se imizi ntago ihinduka. Reka tuze kuri urugero tubyumve neza. Hano dufite lernen. Lernen ni ukwiga, lernen. Iyo dutondagura kuri du turavuga du lernst. Iyo dutondagura hano kuri du turavuga ngo du lernst, uriga, du lernst. Icyo twita verb stem muri kubibona hano ni kano kajambo kari mu ibara ry'umuhondo. Icyo twita verb stem. Hanyuma iyo dutondagura regular verbs twandika umuzi cyangwa verb stem, hanyuma tukongeraho umusozo bitewe na ruhamwe. Imisozo yose twarayize. Ni ukuvuga ngo mwareba mu masomo yabanje, mu masomo yabanje twize imisozo bigendanye na za ruhamwe, cyangwa bigendanye na personal pronomen. Twarabyize. Twize imisozo mu masomo aheruka imisozo y'inshinga bitewe na personal pronomen. Twarabyize. Ni ukuvuga ngo rero kuri regular verbs wandika verb stem ukongeraho uwo musozo bigendanye na personal pronomen cyangwa na ruhamwa ufite mu nteruro yawe. Biri kumvikana neza? Dukomeze. Tuze ku cyo twita unregelmäßige Verben.
unregelmäßige Verben cyangwa irregular verbs cyangwa se starke Verben. Ukuvuga ngo strong verbs ni inshinga zikomeye. Ni ukuvuga ngo izi nshinga zigira imizi ariko ihindagurika. Yego, urugero sprechen, sprechen kuvuga, sprechen. Murabona ko nituza kuri du, nituza no kuri du, turavuga ngo du sprichst, du sprichst. Urabona ko iyi e yahinduka i. Muri kubyumva, iyi e ya hano yahinduka i. Ngo umuzi urahinduka hanyuma ukongeraho umusozo. Muri kubyumva neza, umuzi urahinduka hanyuma tukandika umusozo dushingiye kuri ya ruhamwa cyangwa ya subject. Ibi ngibi biri kumvikana neza. Dukomeze. Aha ngaha dufite ingero za regelmäßige na unregelmäßige Verben. Izi ni ingero twihaye ariko hari n'izindi nyinshi. Izi ni ingero za irregular verbs na regular verbs. Kuri regular verbs cyangwa regelmäßige Verben, regelmäßige Verben. Ingero zazo kwihaye uyu munsi: kommen kuza, machen gukora, hören kumva, wohnen gutura, heißen kwitwa, studieren kwiga, spielen gukina, arbeiten gukora. Mabona to work na to do ni ibintu bitandukanye. Wenda abazi Icyongereza mwaza kureba itandukaniro cyangwa tuzabireba mu masomo azakurikiraho nabyo itandukaniro. Arbeiten na machen ni ibintu bitandukanye, ariko ushatse wanareba kuri internet wahite wihuguraho nta kibazo. Tuzareba itandukaniro ryabyo riri hagati ya arbeiten na machen, ariko byose mu Kinyarwanda bisobanura gukora. Tuze kuri unregelmäßige Verben, unregelmäßige Verben cyangwa irregular verbs. Tugira sprechen kuvuga, sprechen, schlafen kuryama, schlafen kuryama, essen kurya, essen kurya, sehen kureba, sehen kureba, nehmen gufata, nehmen gufata, treffen guhura, treffen guhura, fahren gutwara, ariko ni ikinyabiziga, fahren gutwara. Hano kuri nehmen ntago yiha tuyisoma, turavuga nehmen, yiha ntago tuyisoma turayitaruka, ariko mu kwandika ugomba kumenya ko bayandika. Hanyuma dukomeze. Incamake, Zusammenfassung, incamake, Zusammenfassung. Uvuga ngo inshinga isobanura igikorwa, ibyo twabonye. Kuri kabiri, imiterere y'interuro igenwa n'inshinga. Imiterere y'interuro igenwa n'inshinga. Ikindi, buri nshinga igira umuzi n'umusozo. Buri nshinga igira umuzi n'umusozo. Kuri gatatu, mu gihe dukoresha inshinga mu nteruro igomba gutondagurwa hakurikijwe ruhamwa. Yego. Kuri kane, hari amoko abiri y'inshinga, ni regelmäßige na unregelmäßige. Niyo moko abiri y'inshinga tugira. Danke, murakoze. Kanda subscribe, ushimiye video uyilikinga aho hasi, usangize inshuti zawe iyi video, kandi nimba ari ikibazo, igitekerezo ubyandike muri comment. Tschüss, auf Wiedersehen. Tschüss, auf Wiedersehen. Murabeho, tuzongere tubonane.